Turaga mataqali. Rawa wale mada ga ni datou mai cava toka oqo na ni bera ni datou lesu tale mai, ena vuku tale tu beka ga ni na rawa beka li tu vei ira broker me ra volitaka tale ga na sea ni kabani, se sega ni volitaka na maketi ni sea. Dua mada ga na nomuni kuri tale ni vakamacala. Ia, vinaka vakalevu mataqali, au kila ni sa vakamacala oti tiko ni vakalesilesi mai na SPX. Ni voli, e volitaki vakalevu vei iratou, se na maketi ni sea, na sea. E tiko tale ga na, au vakamacala vakalekaleka sara, e tiko tale ga e vica na ivoli eratou dau volitaki tale ga vei iratou, yacana tiko na corporate bond. Ia sa dau vuqa ga na gauna sa ratou sa dau market-taka vakalevu na ivoli qo na share, baleta ni vei keda na lewe ni vanua, e rawa ni tukuni ni rawarawa tu na noda lai volia. Au kila ni na corporate bond kevaka e donu, vica na yabaki sa oti e a volitaki kina na FHL bond, sa voli kece vakadua, na kena itukutuku ni me subscribe taki kece vakadua, vakaperitania se na kena itukutuku ni vakaveivolia. E ratou veivuke na kena volitaki na share na makete ni share na broker. E rawa tale ga ni volitaki o ira na share ko era sega ni volai na makete ni share. Era tukuni tu qo me ra unlisted securities, se unlisted shares. E so na kabani era tu qo na noda vanua, turaga mataqali, era volitaka na nodra share, ia e sega ni kilai se sega ni volai ena makete ni share. Oi. E ya tale ga keitou qarava na kena volitaki. Au kila kevaka e donu, dua na gauna vou investment. Vica era basika tiko ni valenivolavola, ra kauta tiko na kena sitivikiti, keitou lai veivuke oqo, sega ni vakalawataka na kena isau na makete ni share se na South Pacific Stock Exchange, na nodrau veitalanoa sara ga o itaukei ni share kabani ni share vata kei na broker se o middleman na yacana rawarawa tu sa vakatokatoka tiko mataka nikua. Tiko tale ga na share mai vanua tani se na overseas stocks, keitou sa dau veivuke tale ga mai na makete ni share na Commonwealth, io, Stock Exchange. Keitou rawa ni veivuke oqo na kena volitaki, turaga mataqali. Kena ibalebale sega ni gadrevi vei ira na vakashare i vanua tani me ra gole ina broker era tiko mai na veivanua e tiko kina na kabani era voli share kina, ira era rawa ni ra goleva ga mai na broker era tiko qo i Viti. Era sa dau basika yani valenivolavola. Ia na ka ga me ra vakakilakataki kina, turaga mataqali, e tiko na fee. Se na isau lavaki me ra na sauma. Ia vakacaca sara na veiqaravi, e rawa ni veiqaravi tale ga kina na broker ena noda vanua oqo i Viti.